Croeso i chi gyd, mae'r Gwanwyn falle wedi cyrraedd. Da ni yn rhyw fath o obeithio. Anyway, mae'r dydd yn mystyn, mae'r haul yn gwenu, a mae y blagur yn tyfu yn gerddi. A da chi yma, be well ar fora dydd Sul wrth addoli yr arglwydd. Croeso i'r gwasanaeth. Petra sydd yn coeddi bore yma. Gwasanaethau dan ofal Alun, tri prynhawn yn eglwys Methodistiaid hefyd, a Bangor Grange Cameron am 4 y Bay Church. Cyhoeddiadau'r wythnos, gwrthweddi nos y bori yn chwarter wedi 7, neuadd y Methodistiaid Caswm, ffrindiau bach bore dy Mawrth, eto neuadd y Methodistiaid, dydd Mercher bydd tîm agor y llyfr ym Medi Ysgol y Mynydd Bychan, a bydd tîm o Ebenezer yn cynorthwyo yn y Gornel Bryd amser cinio.
Di Sul nesaf bydd hi'n Sul Winter a bydd yr oedfawn dan y weiniad alun fel yn ôl yr arfer am ddeg yma a thriwlo i'r Eglwys Methodistaidd. Ni hefyd wedi derbyn wahoddiad i gwrddau pregethu Tabernacl yr Aes nos Sul nesaf am chwil. Mae yna un cyhoeddiad rhag blaen, gan Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd yn trefnu gwasanaeth dydd Gwener y Groglith yn Eglwys Dewi Sant, Trydydd Werddyn am 2 o'r gloch, a fe fydd y brif banhedig Mary Stalwad, Esgob Llantynog yn Llanelli. A dyma'r cyhoeddiadau yn cofio bydd paned am ôl y roedau. Diolch yn fawr i ti, Petra. Hefyd bore dydd Gwener y Groglith, mae yna orymdaith, a da ni cydweithio efo Cyngor Eglwysi yr Eglwys Newydd hefyd, a fyddan nhw'n cychwyn yn Eglwys Sant Eilo am 9 ac wedyn yn dod i'r fan yma, a fy'n y wasanaeth byr gan Ebenezer, ac yna yn mynd rownd yr capeli eraill. A mae'n fore hyfryd i nodi dydd Gwener y Groglith, a marwolaeth a bersol yr Arglwydd Iesu a'r atgyfodiad, ond i wneud hynny hefo'n gilydd fel eglwysi yma yn yr Eglwys Newydd. Cyfle i adnabod yn gilydd yn well ac i fod yn dystion i'r ffydd Gristnogol yn y pentref yn y fan yma. Diolch am Llanllanast ac hefyd, Petra, nes di sôn am y cwrdd eglwys? O'n i'm yn siŵr oherwydd weithiau dwi ddim yn canolbwyntio ar ddechrau'r cyhoeddiadau. Dwi'n meddwl am weddill y gwasanaeth. Ond ategu bod cwrdd eglwys ar ôl y 2 oedfa Sul nesaf, mi fyddwn ni'n trafod yr adroddiad blynyddol ac yn cyfeirio at un neu 2 o bethau eraill, gwybodaeth i chi fel cynulleidfa. Reit, gawn ni'r sgrin nesaf. Wan Salm 150, mae'r salmydd yn dweud, dewch rwan, dewch efo fi i addoli yr arglwydd. A mae'r gair Hebraeg allweddol yn cael ei gyfieithu drosodd a drosodd yn y fan yma i'r Gymraeg. Ond mae Beibl.net yn ei gynnwys o fel y gair cyntaf ac fel y gair ola. So yn y salm yn yr Hebraeg, mae'n dweud, Hallelujah, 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 yn Gymraeg sy'n golygu molwch yr arglwydd. Oherwydd yr ia ar ddiwedd Hallelujah ydy Yahweh, y gair un o'r enwau Hebraeg am Dduw. Hallelujah, molwch Yahweh yr arglwydd. A mae gennym ni Beibl William Morgan yn fama, a Beibl.net. Newch chi ddarllen salm fersiwn William Morgan hefo fi wrth gychwyn. Molwch yr arglwydd, molwch Dduw yn ei sancteiddrwydd, molwch ef yn y ffurfafen, molwch ef am ei gadernid, molwch ef yn ôl aml der ei fawredd, molwch ef a llais sitgon, molwch ef a napl ac a thelyn, molwch ef a thimpan ac a daws, molwch ef a thannau ac a gorgan, molwch ef a symbalau soniarus, molwch ef a symbalau llafar, pob perchen anadl, molianed yr arglwydd, molwch yr arglwydd. Ac ar foriad y Sul, mae y geiriau yn hannog ni. Dewch i ni addoli Duw hefo'n gilydd. A mae yna dipyn o rock and roll mewn gwirionedd yn y salm yma, oherwydd dewch a'ch offerynnau i gyd. Lle mae'ch offerynnau chi? I chi glodfori'r arglwydd. Oherwydd mae o'n cael ei nodi yn y Beibl bod chi'n defnyddio drymiau a thelyn a napl a trwmped, pob math o bethau i glodfori. Dyma yw ein cerddorfa ni y bora yma, dan arweiniad Catrin Roberts. Ond da ni'n edrych arno fo, ac mi oedd y salm yma ni nes i ddysgu yn fy mhlentyndod yn ysgol St Paul's o bob man.
A maen nhw'n aros ar eich cof chi dydyn, beth da chi wedi ddysgu yn eich plentyndod. Molwch yr arglwydd. A dwi'n dal i allu adrodd honna a salmau eraill. Ond da ni'n edrych ar yr ail adnod. Molwch ef am ei gadernid. Molwch ef yn ôl amlder ei fawredd. A mae Beibl.net yn dweud, molwch am ei fod mor wych. A nes i edrych ar y gwreiddiol i weld, o pam bod William Morgan wedi dweud amlder ei fawredd, a pam bod Arfon Jones, a sylwch bod y ddau ar yr un gwynt gyda ni. Da ni'n rhyfeddu at William Morgan, di Arfon i'm yma bora yma, felly fedra i dweud, rhyw ddwrnod fyddan nhw'n sôn am Arfon Jones ar yr un gwynt a William Morgan. Da ni sefyll ar ysgwyddau Ceri. Ti'n mynd cael deithio fo Rachel, oce, beth wedi dweud bore yma? Yn ei ganmol o. Fel un yn ymplith ni, un ohono ni di Arfon, ond eto, mae di gwneud y gwaith. Felly dyma edrych yn y gwreiddiol. Molwch ef yn ôl amlder ei fawredd. Yn Saesneg, mae'r King James yn dweud excellent greatness, amlder ei fawredd, a mae Good News Bible yn dweud supreme greatness. Ac o'n i'n meddwl pam bod William Morgan di rhoi amlder ei fawredd. A dyma fy'n edrych ar y gair Hebraeg sy'n cael ei gyfieithu amlder, rob, a mae'n golygu nifer o bethau, ond mae'n golygu hefyd nifer fwy o bethau. Nifer mwy. Nid un wy, ond 10 wy. Nid un car, ond 100 car. Bod yna fwy o bethau. Ac felly, bod yna fwy o fawredd yn perthyn i Dduw. A dwi'n hoffi fo, nid un mawredd sgyn dan Dduw, ond mae tu hwnt i'n dychymyg ni. Mae meddyliau ni'n gwneud Dduw yn bychan, oherwydd na bychan yda ni. Ond mae Dduw yn fawr yn ei berson. Mae Dduw yn fawr yn ei rym. Mae Dduw yn fawr yn ei gariad. Mae Dduw yn fawr yn ei faddeuant. Mae Dduw yn fawr yn ei greadigaeth. Nid un mawredd sydd ganddo fo, ond nifer o... Be di mwy nag un mawredd? Mawreddion. A dyna pam bod William Morgan yn dweud amlder ei fawredd. A dyma emyn Titus Lewis yn dod i'r meddwl, a beth oedd i'r nes o farw yn ifanc y 1811. A mae o'n sôn am fawredd Duw yn Iesu Grist. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mawr yn gwisgo natur dyn. Gyda ni geiriau'r emyn yn y fan yma ar y sleid nesaf. Mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw yn awr, brenin nef a deiar lawr. A mae'r salm a geiriau Titus Lewis yn arwain i feddwl pa mor fawr a rhyfeddol a bendigedig ydy cariad Duw yn yr arglwydd Iesu. A Iesu hun yn rhan o'r drindod, tad, mab ac ysbryd glân. Be am i ni ganu yr emyn hefo'n gilydd? Mae o'n mynd i fyny topeth. Sopranos. Dwi wedi trio symud y dôn o keyboard i lawr, ond yn mynd ar gyfeirion. So, os na ydych chi'n gallu mynd i fyny topeth go iawn, dach o lawr octave, ac yn fyny rhaid gyffredin, Oh
Gawn ni weddio, darnefol, da ni yn dod i dyglodfori di ar gychwyn dydd Sul arall ac ar gychwyn wythnos newydd yn yn hanes ni. A da ni am fod yn ymwybodol o dy fawredd, molwch ef yn ôl amlder ei fawredd. Nid yw hefo un mawredd wyt ti, ond Duw syfrdanol sydd y tu hwnt i'n dychymyg ni. A dydy'n meddyliau ni ddim yn gallu ymgyffred na chynnwys yr holl rinweddau a nodweddion a gogoniant sydd yn perthyn. A da ni diolch am yr emyn da ni newydd i ganu sydd yn sôn am dyfawredd yn yr arglwydd Iesu Grist. Na darglwydd bychan, di-nod, di-rym sydd ganddo ni, ond arglwydd bendigedig, arglwydd mawr a rhyfeddol, arglwydd sydd yn llawn o ryfeddodau di-fesur, dy gariad, dy faddeuant, doleini, dy gyfiawnder. Y dirgelion hwnnw ym mherson yr arglwydd Iesu, da ni brin yn gyffwrdd ar y ddeiar yma, ond rhyw ddiwrnod y byddwn ni'n cael cyfle i wybod amdanyn nhw yn iawn. Felly, dyron yn cael o'na wir addoliad ar y bore Sul hwn. Nid yn bod ni'n dawnsio dawns grefyddol ac yn dilyn y patryma hynny sydd yn gyfarwydd i ni, ond fod ysbryd i yn treiddio i mewn yn ddwfn i'n calonnau wrth i ni fyfyrio ar yr Iesu, wrth i ni ddarllen y gair, wrth i ni weddio, a dy fod ti yn newid ni, yn harfogi ni ar gyfer wythnos newydd, ac yn gwneud ni yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist. Ti'r dysbryd, adnewyddad y bobl, gna'n meddyliau ni yn glir, wrth i ni sylweddoli pwy yw yr Iesu, am bod ni'n cysegru'n bywyd i dy wasanaethu di yn dy gariad. Gofynnwn yn enw Iesu Grist. Amen. Dwi am gyfeirio ti un peth yn y fan yma. Dwi wedi bod yn siarad hefo John Davies, gweinidog Bethel yr Eglwys Newydd. A maen nhw'n cychwyn, sgynna ni'r sleid nesaf yn y fan yma, maen nhw'n cychwyn cwrs alffa ar ôl y pas. A petasa rhai o'n plith ni neu ffrindiau ni yn awyddus i ddilyn cwrs alffa, mi fydda modd cael bwrdd iaith Gymraeg yn rhan o'i gweithgaredd nhw. Maen nhw'n cynnal y cwrs alffa bob blwyddyn, dwi'n meddwl. A mi oedd John yn awyddus iawn nes i gyfarfod arweinyddion yr Eglwys Newydd yr wythnos dwytha. Bod ni yn dod yn rhan. Mae cwrs alffa yn mynd trwy sylfaenu'r ffydd Gristnogol. Mae'n ddiddorol, mae'n fywiog, mae'n gyfle i drafod a cyfle i ofyn lot o gwestiynau, pethau da ni ddim yn ddeall, pethau da ni isio deall yn well, pethau da ni'n cael anhawster efo nhw. Sa ganddo chi ddiddordeb i ddilyn cwrs alffa, cysylltwch efo fi, a mi fyswn ni yn trefnu yn bod ni'n gallu bod yn rhan
Does gynnau ddim manylion eto y dyddiad cychwyn, na pa mor aml bod pythefnos, dwi'n meddwl, bydd o yn cael i gynnal. Felly meddyliwch am y peth, fydda ni'n roed o'r y cyfryngau cymdeithasol mwyn ymestyn allan. Mae'n ymddangos bod lot mwy o bobl hefo diddordeb mewn gwybod mwy am Gristnogaeth. Lle da ni wedi mynd drwy gyfnod pobl yn gwbl sinigaidd at Gristnogaeth. Deud na lol erybish ydi o. Mae nifer o bobl erbyn hyn yn ail-asesu i bywyd a'i ffydd ac am wybod mwy am y ffydd Gristnogol. Felly dyna ein gwlana ni am yr wythnos hon ar yr 20 o fis Mawrth. Da ni am ganu eto. Da ni wedi canu hon. Dwi'n meddwl sa werth i ti, Catrin, i fynd trwy y pennill a'r citgan ac yna mi nawn ni ymuno. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Let
A law hyfryd a geiriau pwerus yn y fan yna. Ac fes garaf ydy y geiriau ar ddiwedd y pennill. Ond da ni am edrych bore yma, a fyddai'n torri fo'n dair rhan, ar yr hanes yma, gwraig bechadurus yn eneinio Iesu. Mae'n un o'r straeon grymus ma sydd i'w gael yn yr Efengyla, sydd yn codi cwestiynau, sydd yn cyflwyno gwirioneddau, ac sydd yn helpu ni ddeall sut un oedd ac yw Iesu Grist. Mae'n hanes trawiadol iawn. Ac fel hyn mae'n mynd, oedd Iesu wedi cael gwahoddiad i dŷ un o'r Pharisiaid. A mae'n mynd yno, ond mae yna ddynas amheus yn ymddangos sydd ddim yn cael ei derbyn a'i chymeradwyo gan yr Pharisiaid a'i arweinyddion. A dwi'n siŵr bod o reit annifyr iddyn nhw bod y ddynas yma wedi ymddangos a rhoi sylw i'r arglwydd Iesu Grist. Ac yn ar ddiwedd yr hanes, mae yna gynnwrf yn digwydd, oherwydd bod Iesu wedi deud wrth y wraig, mae dy bechoda di wedi cael ei maddau. A mae'r arweinyddion crefyddol yn dweud, dim ond Duw sy'n gallu maddau pechod, a Iesu ddim maddau pechod. A dim ond dau atab sydd i hynny ynddo. Unai, na, di Iesu ddim yn gallu maddau pechod, neu Duw ydy'r Iesu. A dyma'r ryfeddod y drindod, a dyma'r ryfeddod person Iesu, y person Iesu Grist. Wan ta, fel un mae'n mynd. Roedd un o'r Pharisiaid wedi gwahodd Iesu i swper. Felly aeth Iesu i'w dŷ ac eistedd wrth y bwrdd. Dyma wraig o'r dref oedd yn adnabyddus am ei bywyd anfoesol, yn clywed fod Iesu'n cael pryd o fwyd yng nghartref Pharisiaid, ac aeth yno gyda blwch hardd yn llawn o bersawr. Plygodd y tu ôl iddo wrth ei draed yn crio. Roedd ei dagrau yn gwlychu ei draed, felly sychodd nhw a'i gwallt a'i cusanu, ac yna tywallt y persawr arnyn nhw. Pan welodd y dyn oedd wedi gwahodd Iesu beth oedd yn digwydd, meddyliodd petai'r dyn yma'n broffwyd, byddai'n gwybod pa fath o wraig sy'n ei gyffwrdd. Dydy hi'n ddim byd ond pechadures. Ond dyma Iesu'n dweud wrtho, Seimon, dwi eisiau dweud rhywbeth wrtho ti. Beth athro, meddai? Roedd 2 o bobl mewn dyled i fenthyciwr arian. 500 denariws o dyled un, a 200 denariws o dyled y llall. Ond pan oedd y naill a'r llall yn methu ei dalu nôl, dyma'r benthyciwr yn canslo dyled y ddau. Felly, pa un o'r ddau wyt ti'n meddwl fydd yn ei garu fwyaf? Mae'n debyg mae'r un gafodd y ddyled fwyaf wedi chanslo, meddai Seimon. Rwyt ti'n iawn, meddai Iesu. Yna dyma Iesu'n troi at y wraig ac yn dweud wrth Seimon, edrych ar y wraig yma. Pan ddes i mewn i dy dŷ di, ches i ddim dŵr i olchi fy nhraed. Ond mae hon wedi gwlychu fy nhraed a'i dagrau, a'i sychu a'i gwallt. Nes ti ddim fy nghyfarch i a chusan, ond dydy hon ddim wedi stopio cusanu fy nhraed ers i mi gyrraedd. Wnes ti ddim croeso i mi drwy roi olew ar fy mhen, ond mae hon wedi tywall persawr ar fy nhraed. Felly, dwi'n dweud wrtho ti, mae pob un o'i phechodau hi wedi maddau, ac mae hi wedi dangos cariad mawr ata i. Ond bach iawn ydy cariad y sawl sydd wedi cael maddeuant am bethau bach. Wedyn, dyma Iesu'n dweud wrth y wraig ei hun, mae dy bechodau wedi maddau. A dyma'r gwesteion eraill yn dechrau siarad ymhlith ei gilydd. Pwy ydy hwn yn meddwl y gall faddau
pechodau. A da ni'n diolch i Dduw am ei air. Yn y munud fydda ni yn edrych ar yr hanes yma. Mae o'n un trawiadol ac yn hanes grymus iawn sydd yn dweud pethau amdana ni, sydd yn dweud pethau am arweinyddion crefyddol, am y wraig yma oedd yn byw bywyd cwbl anfoesol, ac am Iesu Grist ei hun. A fyddwn ni'n gweld yn y munud hyfrydwch yr arglwydd Iesu wrth ymwneud â phobl. Ond weithiau mae pobl yn gofyn wrtha i, a dwi wedi cael y cwestiwn dros y blynyddoedd, pam wyt ti trwy'r adag yn darllen y Beibl? Pam dwyt ti ddim yn darllen pethau eraill yn y gwasanaethau? Pam nad wyt ti'n seilio gwirioneddau ar sail pethau eraill sydd wedi cael ei sgwennu? Mae'n gwestiwn ddigon teg. Ond mae gennau ateb ddigon rhesymol, dwi'n credu, i hynny. Oherwydd bod ni'n credu fod yr hyn sydd yn y Beibl yn air Duw yn benodol. Ac felly fod o'n wahanol i lyfrau eraill. Mae'n dda darllen pethau eraill mwyn ehangu'n gorwelion a'n gwybodaeth. Ond y sylfaen i'n dealltwriaeth ni o Iesu sydd yn ddatguddiad o Dduw ydy y Beibl. A mae Duw wedi diogelu y llyfrau a'r llythyrau a'r hanes sydd yn y Beibl mwyn yn harwain a'n adylanwadu arna ni, fel bod ni'n gweld beth ydy ewyllus a ffordd Duw. Ac oherwydd hynny, da ni'n credu, pan da ni'n dod i oedfa, bod y Beibl yn cael ei ddarllen, bod rhywun yn trio esbonio sydd yn y Beibl, da ni'n dod gan gredu, wel mae gan Dduw rhywbeth i ddweud wrtha fi bore yma. Sgwn i, pan dwi'n mynd i'r addoliad, beth sydd gan Dduw i ddweud wrtha fi. Oherwydd, ydych chi'n gweld, mae Duw yn gwybod beth sy'n digwydd yn y mywyd i. Go iawn? Pethau weithiau dwi'n gadw oddi wrtha chi. A mae hyn yn wir am bawb ohona ni. Mae Duw yn gwybod beth sydd wedi digwydd yn ystod yr wythnos dwytha, eich dagra chi, eich chwerthin chi, eich hapusrwydd, eich problemau chi, yr heriau ymarferol da chi'n gael hefo teulu ac hefo ffrindiau. Pan da chi wedi teimlo bywyd yn anodd ac yn teimlo'n fflat. Mae Duw yn gwybod am hyn i gyd. Mae o hefo chi'n ystod yr wythnos. A pan da ni yn darllen darn o'r Beibl ac yn clywed esboniad, da ni'n gofyn, ydy Duw yn dweud rhywbeth wrtha fi trwy hwn, sydd yn bersnasol i beth sydd wedi digwydd? Ydy o am yn adeiladu fi? Ydy o am wneud fy ffydd i yn fwy cryf? Sut mae o'n mynd i wneud i yn fwy tebyg i Iesu Grist? Oherwydd proses mewn ffordd ydy'r ffydd Gristnogol. Da ni'n dod i gredu yn yr arglwydd Iesu fel arglwydd ac fel gwaredwr i'n pechoda ni. Ond da ni'n ddisgyblion wedyn. A da ni'n dysgu. A trwy ddysgu, da ni am ddod yn fwy tebyg i Iesu Grist. Yn llawn addfwynder, a doethineb, a chariad, a maddeuant, a charedigrwydd. Mae yna restr yn Galatiaid 5 o ffrwyth yr ysbryd, does. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, caredigrwydd, hir ymaros, daioni, ffydd, addfwynder. A yn ôl William Morgan, dirwest, ond hunan ddisgyblaeth ydy ystyr y gair erbyn hyn. Be sydd gan Dduw i ddweud wrtha fi? A weithiau mae yna air, mae yna adnod, mae yna sylw yn aros efo chi'n ystod yr wythnos. Gair o emyn, ddim yn gadael chi'n llonydd. A trwy hyn mae Duw yn siarad hefo ni, yn dalanwadu arna ni, ac yn helpu ni i fod yn ddisgyblion i Iesu Grist. A dyna pam dwi'n darllen o'r Beibl
ac yn esbonio darna o'r Beibl fel hyn, yn gyson o Sul i Sul. Gawn ni weddio. Dad Nefol a Thad yr Arglwydd Iesu. Gna ni'n bobl ddisgwylgar y bore yma. Disgwyl fod gen ti air ar yn cyfer ni. Wyt ti yn edrych i mewn i'n calonnau ni, i'r meddyliau ac i'r gofidiau cudd sydd yn y fan honno, ac yn cynorthwyo ni drwy'r ysbryd a'r gair i ymdopi hefo bywyd. Oherwydd weithiau di bywyd ddim yn rhwydd, di bywyd ddim yn hwyl. Weithiau dydy dilyn yr Arglwydd Iesu ddim yn beth hawdd, a da ni'n syrthio. Da ni'n siarad yn wirion, da ni'n gwneud pethau na ddylia ni. Ond eto mi wyt ti yn galw ni nôl i dy bresenoldeb di. I fod yn bobl i'r Arglwydd Iesu ac yn ddisgyblion sydd yn dysgu ar daith bywyd. Felly beth bynnag ydy'n sefyllfa ni y bore yma, nid i siarad hefo bob un ohona ni mewn ffordd da ni'n gwybod na dy lais di ydi o. Bo gen ti neges ar yn cyfer ni sydd yn helpu ni ddelio hefo pethau sydd wedi bod ac sydd yn arfogi ni i fyw bywyd fel Cristnogion yn ystod yr wythnos sydd yn dod, gyda Iesu yn sail i'r cwbl. Fe welwn y byd a'i drafferthion, ac yn yr Efengil Gristnogol, da ni'n gweld ffordd ryfeddol o fyw, o gael y newid. Da ni'n gwylio'r newyddion am ryfel ac yn gofyn, lle wyt ti, Dad, yn hyn? Ond mi wyt ti wedi datgan yn yr Arglwydd Iesu, na ffordd heddwch a thangnefedd a chymod a maddeuant ydy dy ffordd di. A da ni am weld y ffordd honno yn y byd sydd yn cael ei rwygo gan ryfel a gwrthdaro a chasineb fel sydd yn digwydd ar hyn o bryd. Gwna ni o'n oleuadau sydd yn adlewyrchu golini'r Arglwydd Iesu ac yn dod â phobl at ei gilydd mewn harmoni, yn goresgyn y pethau hynny sydd yn rhwygo ni ar wahân, fel yn bod ni'n cerdded mewn cytgord a'n gilydd. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Rwan, da ni'n mynd yn ôl at yr stori am y wraig, well mi droi at y nodiadau yn y fan yma, yn mynd i'r tŷ Seimon y Pharisead, ac mae Iesu yn mynd i mewn i gael pryd o fwyd. A mi oedd Seimon wedi gwahodd yr Iesu i ddod yno. A mae yna awgrym bod yr cydfwyta yma'n rhywbeth cymunedol. Oherwydd go bryn bod Seimon wedi gwahodd hon i'r pryd o fwyd yna. Felly, sut oedd wedi cyrraedd i eistedd wrth traed yr Arglwydd Iesu Grist? Wel, yr awgrym ydy bod nhw falle'n cynnal gwledd tu allan yn yr ardd. Da ni'n gwybod sut diodd gan Seimon, bod yna fyrddach a deiria wedi gosod. Ac yna fod pobl yn y pentre yn dod i weld be oedd yn digwydd yna. Gweld pwy yn eistedd, gweld pwy Seimon wedi wahodd. A mi oedden nhw'n gynnull rownd y gwahoddedigion a yn siarad, mae'n siŵr, ac yn ei sylwada. Da chi bo, fel sa chi yn cael sefyll rownd gardd rhywun pan maen nhw'n cael barbecue. A da chi'n cael mynd i weld pwy sydd wedi mynd yna. Ac falle na dyna sut oedd y wraig wedi cyrraedd y pryd bwyd yma, fysa Seimon ddim wedi meddwl i gwahodd hi. Yn y fan yma, da ni yn gweld fod Iesu, oedd o'n aml yn dod i wrthdrawiad hefo'r Phariseaid. Ac
Gai'r sleid nesaf, sgol i ddweud, dwi wedi mynd ar nesaf. Dyma ni. Yn y fan yma, da ni'n gweld ar y dechrau bod na ddim croeso go iawn i'r Iesu i'r pryd, oce? Mae o wedi mynd yna. A dyma Simon yn dweud, pan welodd y dyn oedd wedi gwahodd Iesu, beth oedd yn digwydd, meddylia, petai'r dyn yma, Iesu Grist, yn broffwyd, byddai'n gwybod pa fath o wraig sydd yn ei gyffwrdd. Dydy hi ddim byd ond pechadures. Oedd o'n edrych ar y sefyllfa, yn edrych ar Iesu, yn edrych ar y ddynes anfoesol yma wedi dod i gyffwrdd ar arglwydd Iesu. A mi oedd y dyn crefyddol y Phariseaid yn gwino ac mi oedd na ias oer yn mynd lawr i gefn nhw. Dydy o ddim yn broffwyd go iawn. Oherwydd petai o'n broffwyd go iawn, fysa fo ddim gadael i'r hilpan fudur yna gyffwrdd ei draed o gwbl. A sylwch chi, meddyliodd Seimon, mae'n dweud, oce? Meddyliodd. Ond mae Iesu'n ymateb i'r hyn feddyliodd Seimon yn yr adnodau nesaf ar y sleid nesaf. A dyma fo'n dweud wrth Seimon, edrych ar y wraig yma. Pan ddesi mewn i dy dŷ di, ches i ddim dŵr i olchi fy nhraed, yr arfer oedd, pan oeddech chi'n gwahodd gwesteion i'ch tŷ yn y ganrif gyntaf, oedd fod gweision yn golchi'ch traed chi, yn hel y llwch oddi ar eich traed chi. Ond meddwl Iesu ddos i mewn i dy dŷ di, a do'n bowlen a gwas i olchi fy nhraed i. Ond mae hon wedi glychu fy nhraed i a'i dagrau, a'i sychu, a'i gwallt. Gwrando Simon, nes di ddim fy nghyfan chi a chusan wrth y drws. Ond dydy hon ddim wedi stopio cusanu fy nhraed ers i mi gyrraedd. Gwrando Simon, nes di ddim rhoi croeso i mi drwy roi olew ar fy mhen. Ond mae hon wedi tywallt persawr ar fy nhraed. Mi oedd Simon wedi meddwl, di'r ddynas yma ddim yn heiddi bod yn hy fi ac yn cyffwrdd y proffwyd yma. Ond dyma Iesu'n dweud, gwrando, nes di ddim rhoi gwir groeso i mi i dy gartre. Nes di'n golchi'n nhraed, nes di ddim sychu'n nhraed, nes di ddim yn hysanu fi, nes di ddim yn eineinio fi, oedd yn arwydd o barch tuag at berson hefo olew. Ond mae hon, y wraig yma rw ti wedi dirmygu, wedi gwneud y tri peth yma. Doedd y person crefyddol, oedden nhw y Phariseaid yn cael eu parchu a edmygu o fewn i'r gymdeithas fel bobl ddiwiol. Ond meddai Iesu, dydy'r person crefyddol yma ddim wedi gwneud yr hyn a ddylai. Ond mi oedd y wraig amheus yma wedi dangos gwir groeso i mi trwy yr hyn a wnaeth. Ni'n dod at un peth, ond dwi eisiau sôn am rhywbeth arall gyntaf. Sut groeso da ni'n rhoi i'r Iesu? I'r eglwys i Ebenezer, i'n calonnau ni. Ydyn ni'n groesawu fo o ddifri i'n plis ni fel arglwydd byw? Ynta yn Llygoer. Fel, ia, da ni eisiau cadw'r traddodiad yma i fynd. Da ni eisiau gwneud y pethau yma. Ond tydw i ddim yn croesawu'r arglwydd Iesu o ddifri i'n nghalon ac i fy mywyd. Cos da ni'n gweld y gwrthgyferbyniad rhwng y person crefyddol a'r wraig amheus yn dydan. A hi roddodd y croeso go iawn i'r arglwydd Iesu Grist. A pwynt arall, y pwyslais gan yr Iesu ydy bod unrhyw un yn gallu dod ato fo. Unrhyw un. Beth bynnag ydy hanes, beth bynnag ydy cefndir, pa bynnag maen nhw gamgymeriadau maen nhw wedi gwneud yn eu bywydau, mae unrhyw un yn gallu dod at yr arglwydd Iesu a chael croeso ganddo. Ar y dechrau, da ni'n gweld dim croeso gan Simon go iawn i Iesu. Da ni'n gweld croeso o wraig amheus yma. Ond yn ei ymateb,
mae Iesu'n croesawu chi i mewn i'w gymdeithas o, ac yn dangos does na neb rhy ddrwg, rhy bell, rhy dywyll, nad ydy o'n gallu dod at Iesu Grist. Be am i ni gael can cyn mynd at y rhan ola? Yr un ddaru ni ymarfer, todda fy nghalon, todda hi'n llwyr. I brofi ffosyn a thagrau fel llun tyrtodd am ynghyd todda hi'n llwyr ac eto mewn gilydd todda fy nghalon todda hi'n o ddim atero, glan ar llwyr, i brofis dos diri, a thagrau fel llun, tiltodd am ynghalon ni, todda hi'n llwyr. Gatrin, nei di chwarae honna? Dim eisiau chi ganu. Os gweli di dda? Ceiwch eich llygaid am funud a meddyliwch beth da ni wedi weld yn y stori yma. A gofynnwch gweld sut bod hyn yn berthnasol i fi, sut mae hyn yn berthnasol i Eglwys Ebenezer. Da ni'n gweddio bydd cariad Duw yn toddi ein calon y bore yma. Wel, da ni dod at yr darn ola wrth feddwl am yr hanes mae Iesu Pharisiaid a'r wraig amheus sydd i'w chael.
O'n i'n sôn eiliad yn ôl am bod unrhyw un yn gallu dod at yr arglwydd Iesu. Ac ddyla neb byth deimlo, dwi ddim ddigon da i ddod at yr arglwydd. Dyna'r holl beth efo'r Iesu. Mae o drwy'r hyn a wnaeth a'r groes a'r atgyfodiad yn galluogi ni ddod atef o'n dydy. Yn yr Iesu, da ni'n rhoi ffydd a mae yna faddeuant i'w gael. Beth bynnag mae person wedi wneud. A da ni'n gallu cael maddeuant am bethau o'r gorffennol sydd yn pwyso arna ni. A da ni'n rhydd i ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Ond sut da ni'n gwneud hynny? Da chi'n gwybod? Da ni'n eglwys Gymraeg, da ni'n eglwys ddosbarth canol yma yng Nghaerdydd. Ond sut ydda ni yn galluogi pobl o unrhyw fath i ddod at yr Iesu? Dwi'n meddwl bod yn tystiolaeth a'n gwaith ni yn bwysig yn hyn o beth. Pethau fel y gornel glud. Da ni'n ymestyn mewn cariad at bobl fregus sydd mewn angen, a thrwy wasanaethu, da ni'n deud, gwrandwch, mae Duw yn eich caru chi. A da chi'n gallu dod at yr arglwydd Iesu. A da ni'n eich caru chi, beth bynnag sydd wedi digwydd yn eich bywydau chi, beth bynnag da chi wedi ei wneud. Ac felly yn bod ni yn gorfod rhoi gweithgareddau yn ei lle da ni'n galluogi i ferch fel y ferch yn yr hanes yma, i ddod i gysylltiad ar arglwydd Iesu Grist. A weithiau mae'n her oherwydd natur yn cymdeithas ni. A dwi'n meddwl yn bod ni'n symud fel eglwys fwy nawr at y syniad o wasanaethu mwyn dod i gysylltiad â phobl y tu allan. Am bod ni drwy wneud hynny'n dweud, mae Iesu'n eich caru chi. A mae Iesu am i chi ddod hefo ni at y fo. Ac mae croeso i'w gael ym mhresenoldeb yr arglwydd. Rwy'n mae croeso a croesawu yn beth pwysig, a mae'r ymdeimlad o groeso i fod yn rhywbeth pwysig o fewn i'n cynulleidfaoedd Cristnogol. Dwi wedi bod mewn gymaint o gyfarfodydd yn ddiweddar, lle mae pobl wedi sôn am y diwygiad tawel. A mae Cymdeithas y Beibl wedi gwneud llyfryn bach am y diwygiad tawel yng Nghymru erbyn hyn. A da ni wedi sôn amdano fo dros y misoedd. Fi Arfon a fi mewn cynhadledd fawr yn Llundain gan Cymdeithas y Beibl llynedd, lle oedden nhw'n sôn am y datblygiad difyr yma o fod pobl yn ymddangos mewn capeli ac mewn gwasanaethau heb unrhyw gysylltiad o gwbl. Maen nhw yn ymddangos wrth y drws a maen nhw'n dweud, dwi ddim yn Gristion, ond dwi eisiau gwybod mwy am Dduw. A dwi eisiau gwybod mwy am yr arglwydd Iesu Grist. Ac un nodwedd arbennig o'r hyn sydd yn digwydd ydy bod yna bobl ifanc yn dod, a dynion ifanc yn ymddangos. A maen nhw'n dweud, da ni di laru ar y cyfryngau yma. Da ni di laru pa mor arwynebol ydy pethau. A does ddim dyfnder iddyn nhw. A da ni chwilio am rhywbeth dyfnach, fwy arwyddocâl i fyw yn bywydau. Ac felly, da ni wedi dod yma, y bore yma, i'ch eglwys chi, oherwydd yn bod ni'n chwilio am rhywbeth arbennig. A mi o'n digwydd yn lled gyffredinol. Ond mae rhaid i ni wynebu, be os di o'n digwydd i ni yn Ebenezer? Be os oes yna bobl wedi gweld rhywbeth ar y we yn dweud, dwi am fynd i ganolfan yr eglwys newydd neu capel y Methodistiaid, oherwydd dwi'n teimlo yn nghalon bod fi angen rhywbeth mwy wrth fyw fy mywyd. Os ydy pobl yn dod i mewn, sut da ni'n rhoi croeso iddyn nhw? Mae Ebenezer wedi bod yn dda dros y blynyddoedd. O beidio, dwi wedi bod mewn eglwysi, nath o ddigwydd yn ystod fy nghyfnod sabothol i. Es i 9 eglwys,
A mi oedd rhan fwyaf ohonyn nhw'n groesawus. Ond es i un eglwys fawr Saesneg yng Nghaerdydd. A nas na neb ddweud bw na be wrtha fi. Nas na neb ofyn be o'n i'n da. A fi oedd y mystery worshipper. Sa nhw'n gwybod beth sy'n ar y blog yn Gymraeg erbyn hyn. Sa nhw'n syni. Ond dwi wedi sgwennu'r hanes i lawr ar Saboth Awl. Mae rhaid i ni fod yn barod i fod pobl wahanol a newydd yn dod ata ni. A paratoi, os oes yna pobl yn dod, ac os dyn nhw'n sefyll y fanna deitha chi, dwi eisiau gwybod mwy am Dduw. Be da chi'n mynd i ddweud wrthyn nhw? Os nad os ganddoch chi yr hyder i rannu ffydd, bod chi'n cyfeirio nhw at bobl da chi'n credu alla i harwain nhw. Hynny yw, mae diwygiad o unrhyw fath yn hanesyddol yn gallu bod yn heintus. Mae yna nid virus, ond mae rhywbeth oedd yn cael ei ddal. Oedd yr ysbryd glân yn bendithio pobl, ac oedden nhw'n mynd nôl, oedd y prifathro Coleg Bala Bangor yn deud wrth y myfyrwyr yn y diwygiad dwytha mawr, ewch i ddal y diwygiad. Ac oedd o'n annog y myfyrwyr i fynd allan i gyfarfodydd lle oedd y diwygiad, ond i ddod yn ôl i rannu'r hyn oedden nhw wedi weld. Sut groeso allwn ni roi i bobl newydd? Bydd yn dod ata ni, gobeithio, yn ystod y misoedd nesaf. Pobl heb unrhyw ymwybyddiaeth Cristnogol sy'n rioed wedi bod mewn gwasanaeth, oherwydd da ni yn ffitio i mewn i'r gyfundrefn yn dydan. Da ni'n eistedd un lle, da ni'n gwneud yr un symudiadau, da ni'n gyffyrddus, ond dwi'n meddwl bod Duw yn mynd i'n gwneud ni chydig bach yn fwy anghyffyrddus fel eglwysi yn y dyfodol. Oherwydd mae pobl newydd yn newid eglwysi. Sut groeso? Chafodd yr Iesu ddim croeso gen Seimon. Fe gafodd yr Iesu groeso gan y wraig amheus. Fe roddodd yr Iesu groeso i'r wraig. Sut groeso da ni'n rhoi i'r Iesu, a sut groeso da ni'n ei roi i bobl sydd yn ymuno gyda ni. Meddyliwch am y pethau hyn mwyn i enw. Amen. A ni ganu yr enwau gloi o fath newid rhyfeddol am wnaed yn o fi. Daeth Iesu i'n palo i fyw.
diolch i Catrin am ei gwaith ar y piano i tudur am y dechnoleg ac i'r rhai sydd yn paratoi panad ac yn gosod y pop-up church Ebenezer Caerdydd. Gawn ni rannu y gras efo gilydd. Gras sy'n hadlu Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fydd o gyda chwils o'r awr hon